Ҫӗр ӗҫченӗшӗн вӑрлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйту чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри шутланать. Кӑҫал тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни тыр-пул пахалӑхне пысӑк витӗм кӳме пултарать. Чӑваш Енри Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем черетлӗ тӗрӗслеве Елчӗк районӗнче ирттерчӗҫ. Юрий Цветков хресчен-фермер хуҫалӑхӗнче паха вӑрлӑх хатӗрлес тата ӑна ҫулсерен ҫӗнетес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне 100 ытла гектар ҫинче элитлӑ кӗрхи тулӑ ҫитӗнет. Пӗлтӗр гектартан 48 центнер тухӑҫ илнӗ пулсан кӑҫал тата та ытларах ҫапса илессе шанаҫҫӗ. Тухӑҫлӑхӗ куҫ умӗнче шанатпӑр ҫак ана ҫинче тырӑсене пурне те пуҫтарса илессе шанса тӑратпӑр. Паянхи кун ҫанталӑкӗ пире пулӑшса пырать. Тыр-пул пахалӑхне официаллӑ йӗркепе тӗрӗсленине урӑхла каласан апробаци теҫҫӗ. Ӑна вӑхӑтра ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Лидия Ишмуратова Елчӗк районӗнчи Чӑваш Енри Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн уйрӑмӗн пай пуҫлӑхӗнче тӑрӑшать. Тыр-пул пахалӑхӗ кашни кун тимлӗхре. Ку симӗсреххисем пулса ҫитеймен-ха, кусем вара пуҫтарса илме хатӗр тет вӑл. Апробаци тӑрӑх ҫак хир таса шутлатӑп. Сорняксем ҫуккӑ, тырӑсем пулса ҫитеҫҫӗ. Это урӑх культурӑсем, урӑх растенисем ҫуккӑ. Чир-чӗрсем аптӑрамаҫҫӗ, вредительсем ҫуккӑ. Тыр-пул пахалӑхӗпе тасалӑхне малалла лабораторире тӗрӗслеҫҫӗ. Эпир определять тӑватпӑр отход, сорнякӗсене ҫавӑн пекех определять тӑватпӑр и тата мӗнле Это урӑх растенисем пур ҫакӑн ҫинче пирӗн. Ҫавӑн пекех эпир жизнеспособностьне тӗрӗслетпӗр. Вӑрлӑх нӳрӗлӗхӗпе ун пахалӑхӗ те палӑртнӑ нормӑпа килӗшсе тӑрать. Тӗрӗссипе каласан, пӗлтӗрхинчен лайӑхрах та. Кун пек тӗрӗслевсене вара кашни хуҫалӑхрах ирттереҫҫӗ. Мӗнпур кӑтартӑва шута илсе тыр-пул пахалӑхне ҫирӗплетекен хут параҫҫӗ. Ҫӑкӑр пӗрчӗрен пулать, апла пулсан ҫӗр ӗҫченӗн тӗп тӗллевӗ пахалӑхлӑ тыр-пула ҫитӗнтерсе ӑна вӑхӑтра пухса кӗртесси шутланать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев.